Igipanawon si kandan no kaumoon diyo to nga pinamuan no kadyo no gingaranan to Gitsemani. Kagi ni Jesus to mga ibaton din. Kay ko pa og paminuo, suduton apad og ampu. Nigdumarin si Pedro, si Santiago o si Juan do. Masakit lagboy sa ginawarin, uy naaras lagboy si kandin. Kagi rin kandan no tataw to. Sa sakiti sa ginawa ko, no ama na to ikamatay ko. Kay ko pa uy bantay ko. Nanigdapig to maraniro, naniglangkob diyo to tano, no og ampu to ko og koy mo, kono og kumahan si kandin to so ini no ikabaybadjari rin. Amo, Kagi rin, amoy ko, akad na koy, og pokahimo katatibo, awaano ka ikabaybadjari, nagpukauma kay takodi. Di ko na si kodi ka og babuot, kakay ko iya na pagbuot ka og katuman. niglibong si Jesus diyo to sika no tataw no ibaton din, na nakoyroon si kandan. Nigpukaw rin si Pedro, to mga inso din. Simon, nahiro ka kadaan? Waro ka makabantoy to agad sagbukara na oras? No kagi rin kandan no tataw. Bantoy ko, way ampu ko, to kono ko og gawadyan. Duwan diyo to kinawano na og himo tumara joro, di mo to'y kalawano to og himo. Nigutok nigdapig no og ampu si Jesus, no unawarod iyan kapag ampu din. Niglibong mando, diyo to mga ibaton din, di no kayro mando, so kayro ko lagboy si kandan. Pogi mataran, waro kandan mataka kuno koy ka ikagiran. Kay katataw no paglibong diyo to ibaton din, niginso ni Jesus kandan to. Og hiwat ko padwe og hirako, litos an iyan, pito ko, kadi nakakitatiwan ko tatawan, na umaan adon, way inpanabad ad diyo to mga makasasawa ng mga otaw. No, ano ko on, sasindog ko on, naghipanaw kit-on. Pito ko, kahit on kasi ka ng lukos na panabad kadi. Nakagdongan to kagi rin, nakuma si Judas na sagboka na ibaton to sikan 10 ay darwa. Nanduma ki Judas kamodin ng mga otaw na og kamkomondan kamo irabdan, way kamo kadyo na lamposoy. Tibosoy ng mga otaw, ligpuon diyo to mga ibujag to mga tagpanuvad. Mga tag-anad to balaod, way ka mga tauron ang tamang Hudyo. No, si Kanso panabod, tanon nignangon din kandan kuno ko'y kaindanan o diyo og tokorondan si Jesus. Kagi rin. Kagharakan ko, sikan iyan sikan din. Dako paano sikan din way bantajid no ko og apon no. Kung nigdatongon, nigdani si Judas Jesus no kagi rin. Maestro, No, nigarakan din on si kandin. No nigdakop dan si Jesus, way kadosanandan ganjo ni kandin. Di doon to no marani kandan, no nigwabot din kamo irab din, no nigparakas nigtigbas din, katali nga to uripon, to sika no labaw to mo tagpanubad, no nasipalon katali nga. Nigkagyan ni Jesus kamong oto. Baktakawon tanikom-kom no kamong mo irab no, mga kajuno o jog dakopan anaw. Allo. Kagi rin. Nig-anad akaniyo diyo to dakol na ampuanan, nawara ano dako pa. Di og kaadyon sa ini, o jog katumando, kaimpasula to magbubuot dangan. No, nigongkod kan din katibo no hibaton din, way mamalakoy on. Aka doon sa agboka no oto no bato-bato pad, diyon og duma ki Jesus, na niguoson si kandin to manipis no tolob. Pagsundol ki Jesus, nigdakop dan poron si kandin. Di katolob kanakon dyon andan, no nigpalakoy kasi kalukos, no nalabasan no wa din apa katolob. Inatadan si Jesus, diyo to bahay to labo tumutag panubad. No diyo niglibong katibo, no ibujag tumutag panubad. Mga tauronon tumong Hudyo, way ka mga tag-anad to balaod dan. Nigsundol-sundol si Pedro ki Jesus, no nigso diyo to naad no lama, to bahay to labo tumutag panubad. Nigamot si Pedro tumutag bantoy, no songo nigpinuon no ginarang diyo to hapwiran. No ko diyo pa to sod to bahay, kamo igbujag tumutag panubad, way tibo no duma, no doon katondanan, nigpoininsoy si kandan ko doon igbadjong dan ki Jesus. Ojo koy mo to poy matajan dan si kandin, di waro. Morning ka og titigos porom, di og manubat do doon. Waro mo kog unawa kapag tabakdan. Duan duma no nigsasindog, no og titigos di ko no namakot kakagiran. Kagiran? Nakarinog ko'y no pig-ing ni Jesus. Ogwakan ko kaso inodakol no ampuanan, no lighimo to mga oto, no kaogligad katataw no allow, og himuan ko to dangob no kono no mga oto kaoghimo. Doka di sa ngawaro nig unawa kakandan no inangon. Nisasindogon, kalabo tumutag panubad, doon to taywaro no marani ki Jesus, no niginsan din si Jesus to. Wara tabak no, nakikasao no, nanigingaranan to sa ini,
na mga og titigos. Di waro ni kagi si Jesus. Waro tabak din. Doon do dangob no inso to sikan labo tumutag panubad. Dikinso din to. Kay ko ka Kristo, kay mimanan to mga kototawan no anak to magbabuot ta, na og sadyon ta. Nitabak si Jesus to. Hoo, kodi iyan. Si kodi nakakita kat atawan, og kitaan anaw na og pinuudyo takawanan to magbubuot, na nabagbagan na duon dakol nakabagbagan ko. Way og kitaan anaw, na og pukuuntod to mga gapon, ko og limong adi nito sa inakalibutan. Nigisi to labo tumutag panubad kakinabo din. Kagi rin. Manit og tatagad kito dangob na og titigos. Wata og awosi, tog pakatimulpad katitigos kan din. Nagdinog no, kay sumpalit din to magbabuot, na kay kapagbuot no. No ununawa katabak dan tibo. To nakasao si Jesus, no litas iyan og poy matadyan. No duo-duma no mga oto, no duon katundanan, no nigiloban dan si Jesus. Way nigsagpang dan kamatarin, way ran suntuka si kandin, no kagiran to. Tagan ka, konto ka nigsuntok ko ikaw. Kamo nga sundao, so nga nigsampak dan si kandin, ko inhatod dan si kandin, diyo to kandan. Ko si Pedro diyo to lama. Nigligad diyo to marani kandin, kasang binuan no boy, to si kalabo tumutag panubad. Pag kita rin ki Pedro, no ginarang, no agmalmawakan din kalawa ni Pedro, no kagirin. Akad si Koyko, duma ka ni Jesus no taga Nazaret. Di nigwaro-waro si Pedro, no kagirin. Wara amata ka, huy wara makasabot to kalitukan to kagino. No, nigondiyo to nga, no nigukaw kamanok. Nakitaan man do diyo si Pedro, to sikan binuan, na nigutog nangon ni kamo og sasindog diyo to. So nga duma ni Jesus kaso inooto. Dinigutog di waro-waro ni Pedro Jesus. Waro maukoy, na nakitaan man do, si Pedro tumungo og manasasindog diyo. Nanigkagi to. Hibatoon ka na naan ni Jesus, so taga Galilea ka. Nangulibot si Pedro no kagirin. Og lagparan to magbabuot, kakonon umawakot kakakiko, to wara aman magtakod to sikan na otaw, na og hingaranan no. Ino ko iya no nigponga nigkagi si Pedro. Nigdinog din kay kararua no ukaw tomanok. No, nasuman-suman din, kakagi ni Jesus kan din to. To kono pad og ukaw kamanok to kararua, katataw kad on og nangon, to waraan no to kara. No nakasinugoon si Pedro to sikan pagligal din.